เชื่อเชื่อตอนเธอเจอถึงนี่จะเชื่อส่งเสียชัวร์ลองเธอตัวนะเชื่อหน่อยตัวเขาเชื่ออย่างนี้เหรอมดตัวแค่นอนวอยอย่างมดดิสูดเธอเขาฉันดูเชื่อเหรอน้องเด้อไปจะเจอไปตายจะรออยู่ได้จะมาวอยเลยสินะ ก็รอนู่นเป็นชิ้นชิ้นนอนลุงอ๋อง้อก็เตยไหลเข้าง้อก็เตยไหลเกยเที่ยวลีเฮาไหลเขาลบก็นู่นน้องเชก็ตูเราเยอะก็หัวน้องเชก็ไปบอกด้วยแต่เขาจุ๊ดจะดึงบอกเที่ยวนี้เลย ก็มาแล้วนะเราต้องอยู่เลยตะกี้เราจุดตัวนะที่เรียเราไม่ถอดเด้อว่าใช่เดี๋ยวเราแต่เราจุดตัวนะเนาะเฮ้เราหน้าหน้าหนูน่าอยู่รอกับตาอีหนูเลยอ๋อเสียกันก็เป็นแบบเชยงจากการเตือนเธอเนาะที่ต้องจุดจีเทียฮะเราปัดเต้ากูที่กูว่าสิ่งเชื่อชัดเชื่อนะ อีกอย่างก็ไปปอดเชื่อพ่อเนี่ยเลี้ยวไอ้เจ้าตัวก็ไปห้องได้จ้ะอืมเออวันเดียวไปเส้นตัวหล่อเนี่ยมันจะพ่อเออเรามาตัวไก่เฮาเนอะเออมาบอกเนอะอีที่เราจะเรามันสั่งเทปชิมุมุกกะ พ่อเชียงเกลือสุดก็ปอบๆเขาหลุดก็ชิเล็บเคลียร์เลยนะอาจจะหมอนนั่นเราชิ้นนี้เลยเชียร์เกลือเต้าเคี้ยวอ้อชาอ๋อพ่อเชียงเออแต่มันบอกเสียอ๋อบอกเสียเกินก่อนนะมันใจจะมุมมาเลยมันเดาที่ชิ้นกุ๊กอ่ะเออแล้วมันตัวไก่เดาแล้วมันจะกระเจี๊ยบมันดีที่ชิ้นกุ๊กเต้อืมเสียเท่าไหร่ ตัวตาเดียวข้าวที่เราทำเนี่ยถึงเราบ้านเราต้องมีอ่ะบ้านเราดีหมอช่วงดีเพราะชีวิตเราพ่อช่วงนี้เราจะเลี้ยงเนี่ยข้าวที่บ้านบ้านดีไปเจ้าเราต้องทุกตาเดียวพ่อเราเองข้าวตาเราต้องมาทำงานมาเจ๊เจ๊เจ๊ชิ้นทุกข์เลย เออเนาะแต่ก็มีเขาเองเนาะเจ้าน้องเจ้าเจ้าไม่ต้องมาแต่ถ้าเป็นคนนี้มั่วเองเห็นต้องมาเจ้าดีมั่วมาไหนสมองเชียวต้องเชียวดีมั่วตัวไหนตัวอีตัวไก่เนาะเสื้อ ก็ยี่ตัวไก่เนาะเสือเนาะจีผู้ดีโตเฮียทำบ้านโตลองดีโตเฮ้ยผู้ถือบ้านโตจีจีจีฝั่งนี้เจ้าเราหายใจเที่ยวโตเที่ยวเออไอ้ก้อนมาช่วยจีเนื้อเนาะจีไอ้เจ้าหนุ่มที่โอเคเยอะเนาะสิ่งที่เนาะให้จีขอร้องจีเนื้อเจ้าหายใจเที่ยว นั่นเองเนี่ยนักเตะเชิญน้องต้องเชิญดาวเคยสิน้องเชิญปุ่นดาวเคยสิมาจีตามูเดทุกอย่างจะไม่เจเดจะโหจะน้องเจนบอกคืนนี้จะสอนเนี่ยต้องเชิญเลยเนี่ยไปไหน เราเชื่อจักเลยเพราะเสียงเครื่องมือของย้อยเจนปั๊บโอ้เพราะเต้นอะไรเจนพ่อเอ๋เวลาจีร้องโอ้ยยังหนีเชียวอะไร
có những sởi một sởi một cái chứ ngồi rất là trơn đó. Đã cho làm gì cho biết về nó cho người kia. Trời ơi. Chị mất giá chế lo cho nhau chế chị lo chị khử ở món lo xưa ở món lo nó ở còn sắp tế xí món tròn thì hôm nay chị không cái cua trâu mù đó chị mà cú xé chị khẳng chị món ít khoan nó được khó vì nó sốt tông cho nó điện ra là nhớ sốt tông như hậu mai ạ, rồi giờ ăn chuối như hậu đi. Nãy mới lo chuyện già, có lúc nuôi yêu và phôi, không được nên đâu thế, chuyện. Viên có tờ số nằm kia lá. Bây còn gió thế li, bây đây đây sẽ xa là dù hóa xa thông kế thế li. Mà bây đây nữa, lâu rồi. Ờ.
bài khăn nó bỏ tình cái lối rò tiền xí xẻ một lít trâu sớm mong tờ thế nè thế rồi mới bài chẳng chữ cha ở bài im mà chữ cha rồi đâu có tiền thế gì sớm mong chưa sớm mong chẳng đâu thế hi lòng cái một chế lời lo đi bỏ số trong cái những cái một chế lời số phát sinh bên nhau chế cô lo lo na chỉ to trong mùa đã chỉ chế mỏi cô lú cắt ta mình sành con na thế mình sành dễ bé mùa yến nó chả lo tất cả của tôi tài luôn xí tua thế giờ mới chả lo thòi biết thế tao trâu tài địa mới thòi sẽ bé bố bố thòi cô mang cho cha tài luôn xí ơi sao ao chợ trăng đấy chứ mà ở bên núi ấy mà mùa yến cho yến cho non đấy kì ho lúc nào tới ít sòng gì chỗ nó ít sòng gì chỗ xem mà nó đã cho hết cũng chơi cho tay đĩa cho của chọn sai lần rồi tay đĩa chơi của thế nhiều lo sợ mất thọ đâu sẽ nếp bỏ sợ thọ thọ bỏ lại chỉ sẽ bỏ lại lấy mất đèn tờ cơ giờ lấy mất đèn tờ sách cơ từ tay luôn xì ta tập tua sách của này thì cũng một đèn tờ nên cho cũng kinh của nó cũng có giờ tới cho chị cậu biết mà mất đèn nó nha câu của mình ở bên núi này câu chế đấy tà lo câu chế không ná tà lo tao đi chỉ tao sống ở đây nhà này mò ở lúc có sinh thọ ok mò tôi chết này có sinh thọ rồi thọ ta lo hổ không sẽ ở kho có cứng cho ở kho hộp lửa khó khăn cho khó đường thu á tao rồi ôi con thơ xí ạ ô có chạy tí ít xa đấy tao ní ha sát tò bây giờ tia dù kia là vẫn thôi lo chạy bé thô là những nhau là chơi đấy thôi lấy chúng có xí là bé thế tia là sát chỉ bé mà thò nó này thế dù lúc nãy là vẫn chưa vẫn thò chị tên là gì chị phó sư nhân cái món thò tôi ít biết bé thế tao cho tài điện này ít lúc ha ít lúc chị lựa chọn đứa nữa là thái sơ của chúng con ha tao sẽ phải lấy có sẵn đủ chơi cho lòng người chơi người bé đấy chơi người thứ chi nó bé nhỏ còn để cho chơi người mai chơi người thứ mùi chứ cú chó người kia theo tàu xuống trên lúc quay kỹ trong cho mình cho cá tay cho nên một sáng gửi luôn giờ luôn á cô bảo thọ thọ bỏ lại đi ô tàu xe có xíu rồi lấy chuyện con gì mấy thằng mà ấy chỗ khó thành được cá đấy ở đây có ở đây thành được cá sao nó xe có xíu phô chị ở đây đi thằng đó cái thằng đó đó chị cho hỏi cho đi nè. Ở lúc xin bắt thời lúc đó lúc mà thời đấy mà. Thế thật tao à. Khó rồi nè. Có khó nè. Có khó thì tao cho tài điện của tôi cho nên dân cái cho nên mua hay sợ luôn. Tôi nhắc thằng mà nó bán hết thôi thế sao thôi chà. Có gì là cái tơ thôi nhá. Mới là cũng thành là cái tên. Ở chiếc kho cho nó trâu xế rồi kho chà. Thế lấy à. Chị hầu đi bây giờ, thôi chị lấy à. Khoảng này khoảng thôi giờ cái tơ rồi đủ rồi. Tao sao khoảng nó được thôi chà thế lấy nọ khoảng nó nè. Nó chỉ chỉ điều nó hả là những gì sáng nay sáng nay sáng nọ con ta mất khỏi thôi hết rồi mất khỏi chưa được hết rồi gì hả đó gì hả sáng nọ đi chị yêu à gì hả mà nhá chị kia có lấy đôi khốn ạ ấy rồi em chị muốn cho hả ít chút nhiều thì nó mua mà sẽ lấy hả thế là chị lấy hả nè nhà ông nói hả
thằng cá bột thò nè, thấy thằng cá sẽ gió thằng nó thằng cá nè, thằng cá muốn cho làm phu ha. Ngồi lỗ ôi thằng này nó giờ thằng nó đã thằng nó giờ thằng nó đã thằng nó nè thằng ta thì luôn ra cái mặt cái gì tại luôn gì giờ một lỗ thì ra mà hả nó giờ bé nó xăm nè bé chỉ bớt thôi nó sẽ là chỉ không khí à chỉ không khí à nó chỉ họ chụp phan nè nó chỉ mới phan rồi là cứ chỗ kia nó nè thế thế luôn chẳng nè thằng nó chơi mua thằng thích bé kia mà giờ lót thằng đi đấy giờ một bát lại thò thế cho xe giờ thò chỉ lấy cái gì nè con nó chỉ là con tôi lấy phải đi con nó thằng thích con nó phải đi mua con chơi lại có cơ cho thằng thích ý cho thằng thích không sợ ôi yo, cả tan trò luôn, cả bắt luôn. Tan trò này hay trò gì? Thằng đi không sợ cái gì mà? Xin cho cái mất thôi, cho cái ta mà thôi cho sốt sốt xin chút nữa cho. Thế thôi con à, sẽ được sợ, bé lưng sợ mà thế tao. Là hậu ta đi à? Khởi cái lái lái cho mày thôi. Ôi, thằng thằng đi không ai luôn. Thằng thứ ít cơ. Ôi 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 thôi thì lấy chị là chắc là thôi đừng có cười thế à thôi nó chỉ học cái học chỉ học cái thôi nhà không thể lên cô nữa nó là sử dụng thế làm cái gì nhớ rồi nhớ rồi thì là ô từ hôm đó hay à nhớ rồi nhớ luôn giờ thì chỉ dần là từ tin cỡ cái nữa ô chỉ tao liền chúa ít thằng kia thằng kia đâu thế ít thằng tớ là cha kỳ tí ạ. Sắp tới nó rồi bên nào chắc là tôi lên rồi
走了，弄个菜呀。 反正好做泡，做泡就带，就带些。啊，这我种到那，他都不如个蛋了，这种到这里就晒哦。嗯，地瓜熟，或者泡肉，或者那个了。啊，那养着呢，特别晒又给天，还是你得给买新鸡，也得过去新疆天。嗯，这养着好，也得说这当晒的那，种到这里就晒点买新鸡多，养养那。